Tua Nu Hoineng lhan lama Pastor pa, Head Deacon pa, Reverend pa lamkaina a hung pen u ahi. Chate mai ho hi. Chetupa lian pen pa, thil khai pa hi. Mani hi, atupa hi hi. Jet langa upa pa hi le, achanu jipa ahin, neo pen nu jipa hin, vei langa sangkhol jong kia khoi le, atupa, achapa ahin, TCP dinga atupa hi ta.